Madam, misie, bonswar. Anou get bann gran nouvel laktialite zordi. Ferver e emosion pou sa gran fet ki apel Ganesh Chaturthi. Taler la, fek ena imersion bann statiet a limaz di die Ganesh, nou pou amenn ou dan plizier landrwa pou viv sa fet la. Enn delegasion morisien aktielman dan Zanbi pou diskit lor rekomandasion GAFI 15. Bann otorite morisien pe afis pozitivite lor bann mezir ki finn pran. Enn prezime trafikan ladrog finn arete dan Roche-Bois azordi par l'ADSU, kot inn dekouver 18 milion deroinn kot li. Ek deor, Pakistan pe fer apel a led internasional apre ki bann violan inondasion finn pase. Azordi, enn gran zour spesial dan pei kot plizier fami indou, sirtou lakominote Marathi, azordi laniverser bondie Ganesh. Yer finn fer sthapna bann statiet die Ganesh atraver pei. Azordi, bann devo ek federasion finn prosed a limersion sa bann statiet la. Sa fet la, Ganesh Chaturthi, finn selebre o nivo nasional par Mauritius Marathi Mandali Federation ek le Mauritius Marathi Cultural Centre Trust ek Marathi Speaking Union, apre Lottar Puja a lamizourne dan Chamonix Marathi Vishwanath Mandir, bann devo inn konverz an gran nonb lor laplaz Rivière des Galets pou sa gran seremoni imersion la. ॐ श्री गणेशाय नमः। En marge de la fête Ganesh Chaturthi, ti ena bann lapriyer spesial an loner di die Ganesh avan la sorti de la prosesion ver bann kour dlo pou la seremoni dimersion. Pandan Lottar Puja, bann mantr spesifik finn resite ek bann ofrand finn fer o die de la sazes. L'arti, enn ritiel indou dan lakel lalimier de bann lalanp avek bann lames inbibe de ghi ek kanfr finn ofer o die Ganesh. La Mauritius Marathi Mandali Federation, le Mauritius Marathi Cultural Centre Trust, la Marathi Speaking Union, an kolaborasion avek le Chamonix Marathi Vishwanath Mandir, finn rasanble de nonbre devo o tanp pou sa lapriyer de lamizourne la. Sa seremoni reliziez la ti retransmiz an direk lor senn Marathi de la MBC TV. मोठ्या भक्तिभावाने ते सगळेजण Enn lokazion osi pou bann zenn de la kominote Marathi pou selebre la nesans di die Ganesh atraver bann san ek bann dans tradisionel. Le Jhakri, se enn dans ki rasanble tou bann manb de la fami ek bann pros. Se an santan bann louanz a la glwar di die Ganesh ek bann dans ki bann devo finn konverz lor laplaz de Rivière des Galets pou la seremoni dimersion. Apre 2 an de restriksion, sa lane la, seremoni de Visarjan inn pran de lanpler, avek partisipasion de enn pli gran nonb de devo. Plizier personalite, don le minis Alan Ganoo ek le PPS Prakash Ramcharan, finn partisipe. Lokazion pou le prezidan de la Mauritius Marathi Mandali Federation pou remersie bann devo ek swete ki Ganpati Bappa anlev bann obstak dan lavi de bann Morisien. Mo dir zot mersi pou zot konpreansion, pou zot kolaborasion. Seki nou swete ki Ganpati Bappa, li tir bann obstak, dayer li pe koumans retire, Covid pe koumans diminie. E nou swete ki dan bann zour avenir, nou koumans reviv nou lavi normal, nou pei rekoumans progrese e ki sirtou lasante prime. Bann ritiel spesio ek bann ofrand, dile, koko, frwi ek modak, entre autres, finn ofer e finn fer larti ankor enn fwa akote bann kour dlo avan limersion. Lorske lidol de Ganesh finn emerze dan delo kourant, li pirifie li, e aterm, li evapore pou retonm lor later an giz de pli, pirifian ainsi latmosfer. Bann devo remersie Ganesh parski li'nn gard zot an bonn sante e zot swete ki li revini lane prosenn. Ganpati Bappa! Moria! Ganpati Bappa! Moria! Ganpati Bappa! Moria! E yer dan lepei, laseremoni apele Murti Sthapna finn ena lie dan plizier tanp dipei. Enn lekip la MBC finn swiv bann lapriyer dan le sud-est dipei. Nou pou al Saint-Hubert, New Grove, Union Park, Cluny ek Plaine Magnien. Bann minis Bobby Hurreeram ek Stéphane Toussaint ek bann depite de larezion ti prezan dan sa bann seans lapriyer la. Dan Marathi Suryoday Sabha, Plaine Magnien, yer swar, ti ena bann lapriyer ek bann sante, ainsi ki resitasion bann mantra an loner die Ganesh. Ti prezan bann minis Bobby Hurreeram ek Stéphane Toussaint, ainsi ki PPS Kavi Doolub. Adjwin a Haut Commissaire de l'Inde, Vimalsh Aryan, ti osi parmi bann invite. Egalman o program, enn seremoni remiz de pri pou rekonpans bann gran dimoun ki finn kontribie a lavansman lasosiete. Direksion answit Saint-Hubert, Das Avtar Mandir, kot ti ena enn program san relizie an loner die Ganesh. Dan New Grove Shri Ganesh Mandir, bann tipti ek bann gran dimoun ti reini pou Jhakri, ki enn dans tradisionel pou exprim lazwa ek priye die Ganesh. Chief Government Whip Navina Ramyad ek PPS Teena Jootun finn osi partisip a sa dans la. Enn lot plas, mem lanbians, bann zenes larezion Cluny finn exekit Jhakri, ti dan Cluny Marathi Shri Krishna Mandir. Finn osi ena enn seremoni lapriyer ki apel Aarti ki finn ena pou konsekrasion statiet Ganesh dan Union Park Marathi Mandali. Avan laseremoni dimersion, bann fidel die Ganesh finn partisip a Uttar Puja dan lamatine. Sa bann ritiel la ena lie dan bann tanp ou lakaz. Apre 2 an pandemi, priye san restriksion sa lane la kapav fer. Nou lekip ti kot lafami Balia dan New Grove. Sa lane la, kot lafami Balia finn konsakre osi statiet Mahagauri akote Shri Ganesh. Nou fer lapriyer pou gagn prosperite, boner ek lasante pou tou bann manm lafami. Avan mo adi, mo adia ti pe fer. Lerla mo papa, depi mo'nn marye, mwa, fer le katriem fwa ki nou pe amenn Ganesh Chaturthi kot nou. E set ane si ti enn plis, parski zis zour nou ti fer sthapna, mo garson ti gagn 25 an. Azordi nou pe fer so Uttar Puja, nou pou pran li, nou pou ale, nou pou dir li ouver nou semin. Avan seremoni imersion dan lapremidi, gramatin, bann devo zot partisip dan Uttar Puja. Uttar Puja, kouma yer nou fer Siddhivinayak, Bapa Siddhivinayak so sthapna. Me zordi, li finn fer so 24 er tan. Zordi, nou bizin al imerse, nou bizin al fer so visarjan. Me avan nou tir li dan nou lakaz, lakoz sa nou fer Uttar Puja. Se garson bann divinite Shiv ek Parvati, Ganpati Bappa, li ofer a so bann devo Riddhi, rises, Buddhi, lintelizans, ek Siddhi, sikse. Die Ganesh, se die de lintelizans e ki anlev tou obstak. E ki ou demann Ganpati sa lane la? Si mo kapav demande an premie lie, si mo kapav demande, pa o nivo mo fami ou mo pros, premie zafer mo demande ki anlev Covid. Bann selebrasion Ganesh Chaturthi sa lane la finn gagn mem lanbians, mem antouziasm ek mem linite ki ti ena 2 an avan pandemi. Avek Covid, boukou dimoun pa'nn kapav selebre, me nou demann Ganesha, Lord Ganesha, ki li kapav anlev tou bann obstak ki ena, anlev tou bann maladi ki ena, bann pandemi ki ena. Toultan nou'nn aprann ki nou bizin gard nou kiltir, promouvwar nou kiltir, seki bann adia adi inn amenn depi Lenn pou nou. Be, nou fer sa gras pou Ganpati Bappa e anmemtan pou promouvwar nou kiltir. Dan lapremidi, bann manm lafami Balia pou asiste a limersion bann statiet Shri Ganesh ek Mahagauri, ek zot espere ki lane prosenn osi, Ganpati pou revini avek mem ferver osin lafami. Omilie enn san de kann Terrasini, enn zoli striktir ki pran sime lesiel. Sa kovil la inn konn bann renovasion, fek ouver so laport zordi, bann renovasion ki'nn kout 1 milion roupi. Bann devo rezion Souillac inn profite azordi pou al lapriyer laba, enn seremoni inisie sou sipervizion Mauritius Tamil Temples Federation ek Mariamman Kovil Society Souillac. Se dan lane 1811, dan shan de propriete Terracine, ki Mama Divinn Kaliamen ti venere pou premie fwa par bann devo de sa vilaz di sid la. A Souillac, krwayans e devosion de bann devo pa ti ena okenn limit, kar zot ti krwar fermeman dan mirak ki sa Mama Divinn la ti akord a tou seki ti vinn kot li. Zordi, bann fervan devo finn partisip a la Maha Kumbh Abhishekam, swa konsekrasion de sa nouvo kovil la, ki finn renove kom enn nouvo demer de Kaliamen. Lontan nou ti ena enn tablisman la, ti apel sa tablisman Terracine. Ti ena nou kovil, nou kovil finn res, nou ranze, li ti tipti, enn ti kovil an lapay. Ti ena enn pret isi, ti apel Bolom Renga. Bolom Renga finn al pros ek tablisman, li vinn an tol. Sa enn mama li egzose, kan ou vinn lame vid, ou al lame plin. Antie Lil Moris dimoun vinn la. Ziska Lafrans dimoun vinn la. Apre 12 bann ane la, nou fer enn Kumbh Abhishekam zordi. Nou konstrir, nou donn li enn lot look. Dan mardi, nou fer lapriyer Kaliaman. Dan mardi, nou fer kot Amen isi. Bann devo finn reyni an gran nonb pou invok lenerzi divinn e avek resitasion de bann mantra par Tirutondar Davisen Gundan ki seremoni konsekrasion fini zordi. Moris swet vinn konform a tou bann 40 rekomandasion Group d'Action Financière, GAFI. Se dan sa kontex la ki enn delegasion depi Moris pe partisip dan 22e Konsey de Minis e 44e reynion group travay bann o fonksioner dan Zanbi sa semenn la. Dan enn deklarasion LMBC, sef delegasion minis Mahen Seeruttun dir ki tou finn fer par bann otorite pou valid bann mezir ki finn pran par rapor a rekomandasion 15 ki konsern bann aktif virtiel. Minis Servis Finansie e Bonn Gouvernans pe diriz an se moman enn for delegasion d'enn douzenn de dimoun o 22e Konsey de Minis e a la 44e reynion di group de travay de o fonksioner de l'ESAAMLG an Zanbi. Le bi de sa inportan mision la, li pou prezant le travay ki finn abat par bann instans regilatris pou valid konformite nou pei par rapor a la rekomandasion 15 di Group d'Action Financière ki konsern bann aktif virtiel. Konsernan bann exizans di plan daksion di GAFI, a se zour, Moris li konform a 39 de 40 rekomandasion. Moris ti fer enn aplikasion pou ki sa dernie rekomandasion la swa osi revi e re-rated pou ki li kapav et compliant oubien largely compliant. L'aplikasion a ete fet e sa a ete revi par bann aseser de ESAAMLG e FATF. Bon, kone dayer osi, nou ti pas enn lalwa lor virtual assets pou zisteman met nou an konformite avek sa rekomandasion la. E si sa pou et aksepte par ESAAMLG lor de sa reynion ki pou ena dan le zour ki pe vini la, alor Moris pou et petet enn de rar pei ki pou atenn 40 sur 40 le rekomandasion par rapor a technical compliance ki FATF inn met an plas. Nou res optimis e nou espere ki nou pou reysi atenn set objektif la. Li pou enn gran achievement pou le pei e pou la ziridiksion. Moris finn angaz li pou vinn konpletman konform a sa 40 rekomandasion GAFI la. A note ki depi 2018 a se zour, plis ki 50 lalwa finn amande ou finn introdwir par rapor a la lit kont le blanchiman de kapito e le finansman di terorism. Lastasion Meteo finn emet enn avertisman de fort oul pou Moris. Li pou valab apartir 22 er azordi swar ziska samdi 3 septam a 4 er. Bann oul sid-wes li 4 met, li pou inflians lamer deor. Alor nou zwenn sa previzionis la, Ritesh Ragoowandan, li pou donn nou plis detay. Seki nou pe atann, se plito bann laoul di sekter sid-wes, de fort enerzi, ki pou koumans inflians letan lamer, sirtou laot mer o debi, ek sa pou donn nou bann vag ki pou ariv delo de 4 met. Ek inisialman, nou pe atann ki apartir 6 er tanto mem, leta lamer gradielman pou koumans deteryore. Ek sa bann oter vag la, seki nou kapav atann dan le braket de 2.5 met, ek ofiramezir kouma nou bouz ver lanwit, nou kapav atann vag de 4 met osi. Ek sa sitiasion pou perdire pourtan, nou kapav dir azordi zedi, vandredi e mem samdi, premie parti lamatine. Ek par laswit, sa bann laoul la pou koumans atenie gradielman. Me mintnan, pli inportan, pandan sa de trwa zour la, bann lagon lwes e sid, pandan bann mare ot, nou bizin evit fer bann sorti dan sa bann lagon. Laplaz osi, mo pe dir, parski bann vag la, li kapav deferl dan sa bann sekter la, lwes e sid. Ek an zeneral, mem apartir 22 er azordi swar, lagon e laot mer, fortman dekonseye. Dan enn kominike, National Disaster Risk and Management demann lakominote peser ek piblik an zeneral respekte bann konsign bann otorite. Bann eleman l'ADSU finn efektie enn seri desant azordi kot finn sezi kanabis, bann psikotrop ek eroinn. Lasezi deroinn finn ena lie dan Roche Bois avek ladekouvert 1.2 kilo de sa ladrog la, ki estime valer marsann 18 milion roupi. Enn sispe finn arete dan sa zafer la. Pandan enn desant dan Roche Bois zordi, finn retrouv 23 koli ranpli avek leroinn dan lakaz Miche Kirin. Sa misie 41 an la ti sou sirveyans l'ADSU depi enn kinzenn zour. Ladrog la, swa 1,2 kilo leroinn, li evalie a 18 milion roupi. Sispe la res an detansion lapolis. Dan kan Ambrevade dan Pamplemousses, enn lot lekip l'ADSU finn aret enn souder pou kiltir gandia. Valer ladrog la estime a 1 milion roupi. Bann ofisie finn dekouver 156 plan kanabis ek 428 gram sa ladrog la. Finn osi retrouv enn balans elektronik. Par ayer, finn aret de dimoun zordi pou trafik stipefian. L'ADSU Rose Belle finn aret zot avek enn inportan kantite psikotrop, bann medikaman ki vande inikman lor ordonans. Zot ti osi an posesion enn inportan kantite kas ki soupsone vinn depi lavant ladrog. 2 an apre nofraz remorker Sir Gaëtan, MTPA finn organiz enn seremoni depoz zerb an omaz a kat anplwaye dipor ki'nn mor abor remorker Sir Gaëtan Duval, enn 31 out ki res dan memwar. Bann manm Maritime Transport and Port Employees Union ti reini dan Quai 2 pou enn seremoni depo de zerb. E sa pou rann omaz a kat anplwaye por ki ti perdi lavi pandan nofraz remorker Sir Gaëtan. Sa ti fer 31 out 2020. Bann dirizan Maritime Transport and Port Employees Union finn tour a tour depoz enn zerb devan stel komemoratif. Prezans egalman bann fami bann dispari. Prezidan sa instans la, Tilt Periag, ek konsiltan MPA, Noël Dias, finn toulede exprim zot soutien a bann fami bann viktim. Anou get nouvel deor aster. Premie Minis pakistane demann a lakominote internasional enn soutien serye ek sinser. Bann inondasion ki'nn boulvers sa pei la, mi-zin, inn pous preske 1 milion dimoun pou viv deor dan bann abri de fortinn e koz 10 miliar dolar dega, enn sitiasion ki kapav anpire dan bann zour ki pe vini. Anou get nouvel letan aster. Enn avertisman de fort oul lor Moris, li valab apartir 22 er aswar ziska samdi le 3 septam, 4 er dimatin. Previzion pou bann prosenn 24 er: aswar letan pou korek, lesiel pou vinn gradielman niaze dan lanwit avek bann lapli lor lamwatie sid pei ek lor plato santral. Inpe pli tar, lesiel pou kler, tanperatir minimal pou varie ant 13 ek 16 degre lor plato santral ek ant 17 ek 30 degre lor rezion lakot. Pou gagn divan depi sid de 20 kilomet par er, lamer pou for a pli for apartir azordi aswar avek bann vag 4 met. Bann peser bizin pran bann prekosion, de mem ki bann piblik pou napa sorti lor lamer ek pa avantir zot lor laplaz pandan mare ot. Mare ot demin a 4 er 1 ek 15 er 42, mare bas 21 er 58 ek demin 9 er 34. Soley pou leve 6 er 18 ek al kouse 18 er 01. Tout lekip zwenn mwa pou swet ou enn pie Ganesh Chaturthi. Bonn sware.